sebagai bendahara. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, janah idatndu me pemeteh kerna Dibata. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. E maka genduari Si suan enda mako, dua gantang sada wari. Si ubah menda perlako, ula nai bagi si nai. O senina ras turang si ikelengi Tuhan. Alokenlah Badan Pekerja Runggun GBKP limo ngukur si nembang enda, dingen itotoken ka ia, gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata, i bas ia ndahiken dahinna. Tawa gundari tangis guna. bagi si iajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras ertoto kerina. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min, gelah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi si i Surga. Bere man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ku si ilat nari, sabap Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babo-bondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. E me nehken sambungen tah pesan ras kesan. Perlebe kari ngerana arah BP Runggun, GBKP Lima Mumpung Sinembah. E maka sipeduaken ngogeken perdalanen pembangunan gereja enda dari awal seh gundari. Sipeteluken nehken pesan ras kesan arah orang tua kami, Bapak G.T. Surbakti. E maka si terakhir kari nehken sambuten i bas BP Klasis GBKP Jakarta Banten ras Medan Kuta Jurung. Sekali tedis kam kari BP Klasis kami. Kenca sungkun si enda, maka ku darat kita nerusken acaranta. Si kami lebe salam kami BP Runggun si mbaru man banta kerina. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Ya, bujur. Senina turang si kelengi Tuhan, bage pe pendeta si nihamati kami, bage pe undangan, bage pe khususna man bandu orang tua kami, keluarga G.T. Surbakti. Jadi bage kataken kami bujur man bandu, i bas kehadirenndu, i bas paksa enda. Senina turang si kelengi Tuhan, i bas kami BP Runggun, mungkin acaranta sekali enda, i ja i bas kurang sikap akapndu, ya, pengalo-ngalo kami BP Runggun, i bas kehadirenndu, i bas si pe kami mindo maaf man bandu. Bage pe kerna amak ingan si enggo isikapken kami, mungkin la bagi sura-suranta, mungkin e denga ngasup kami. Jadi bas si pe kami mindo maaf man bandu kerina orang tua kami, bage pe senina turang si kelengi Tuhan. Mungkin em si banci isehken kami, bage pe mungkin si nembahi bas kami nari. Ya, em ia kata kami. Bujur ninta man BP Runggun si mbaru. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. I jenda ituriken kami sebagai kronologis perdalanen pembangunen gedung gereja Runggun Limo Mungkur Sinembah. I bas enda, ope denga ituriken kami kerna kata enda, enda sebagai gambaran kasarna ituriken kami labo secara detil nangkal. E makana ntah ja gia kari akapndu, bagi si kurang pasna, ya mungkin bage kin si mehulina teta sajalah bage kira-kira. Kronologis pembangunan gedung gereja. Gedung gereja, kronologis pembangunan gedung gereja Runggun Limo Mungkur Sinembah, Klasis Medan Kuta Jurung. I bas tahun 2012, BP Klasis Medan Kuta Jurung menginformasiken man BP Klasis Jakarta Banten, ntah sa lit arah anggota jemaat si nibanci guna nampati erbahan bedah gereja. E maka informasi enda si nisehken BP Klasis Medan Kuta Jurung itanggapi BP Klasis Jakarta Banten, maka lit nge sekalak anggota jemaat si tergelar GT Surbakti guna menyumbangken dana lit buena 50 juta rupiah guna erbahan bedah gereja. E maka informasi si isehken BP Klasis Jakarta Banten minter ialoken BP Klasis Medan Kuta Jurung. E maka BP Runggun Limo Mungkur Sinembah ras BP Klasis Medan Kuta Jurung arih-arih guna erbahan proposal guna muat dana man senina ras turangta si atena ikut guna nampati pembangunen e, maka kenca erdalan proposal lit me dana terkumpul buena 109 juta. Tambah dana si 50 juta, jumlahna kerinana 150 juta. E maka perbahan dana si terkumpul iakap enggo banci nerusken bangunen e, maka langsung me ijadiken pembangunen gedung gereja. Gia mulana ndai si ikataken bedah gereja, tapi langsung jadi pembangunen gereja alu tambahen dana swadaya gotong royong guna nampati tukang si enggo ipercayaken guna mbangun gereja e. E maka siban me gotong royong setiap warina lit teremna 11 kalak tiap wari. Gotong royong e guna mbangun gereja lit dekahna kira-kira lebih kurang 14 bulan. Bage me kerna perdalanna pembangunen gedung gereja enda. E maka i bas paksa mbangun denga pe lit denga nge ka nge senina ras turangta guna nampati pembangunen e, alu mereken bantuan secara material, misalna batu bata, bage pe ras semen, bage pe ras tanah timbun. Bage me perdalanen si awalna si ikataken bedah gereja, tapi isalihken jadi pembangunen gereja. Si enda kerina ikut campur tangan Tuhan, makana si enda kerina banci jadi erdalan alu mehuli. Tapi amin bage gia, si enda enggo jadi sidah, tapi BP Runggun genduari guna menambahi dana si 159 juta, ngeraih denga ka nge bage kira-kira buena 30 juta. perbahan la ia kap mampu. E maka, kerina kami ngawan perpulungen, Runggun Limo Mungkur Sinembah, bage pe BP Runggun ngataken bujur kami man bandu, kerina si enggo ikut muat bagin, guna nampati pembangunen gereja Runggun Limo Mungkur Sinembah. Kami kerina ertoto segelah Tuhan Dibata si mulih man kam kerina, ras Tuhan si masu-masu jabundu sekalak-sekalak, bage pe ras pendahin ras usahandu kerina. Endam kami, kata kami.